kardom, lasi nelitum pherangke amei kachohang nangkok athe ke lahenlo je lapu alangli paklang ik tha. Lapu na jo non labangso building nanglitum theklongji, lake tangte lang. Laso a-building establish lake 2019 aningkan. 2019 aningkan establish lo, anke 2019 aningkan ta MLA election dolo. Anke Sir Richard Tokbi alangli MLA election ahut dak vanglo, campaign nangdolo, hala Lok Medar ahem, alangli dak pen pusi laso ahem aphan nangjongkloksi pulo je, mo next ne MAC election campaign vang ahut ke, laso ahem tangdet aphi, laso ahem alongsi neli campaign nangdo long nangji pu. 2019 MAC election par, MLA election parlo lapen aphi 2022 MAC election vanglo, alangli puthot laso ahem patangte si, konat ma 2021, 2019 aningkan campaign do ma, halaso ahem thotsi campaign do. Lasi alanglitum aphan nang promise kanglo je laso ahem ke pine 2022 MAC election ahut ke neli daksi campaign nangdo long nangji pu. Seta nanglitum lang ik tha non pining ke 2024 aningkan lo, seta non puan ta laso ahem patang ik lang, lake committee ahem. Lasi nelitum Bagori youth ahin pen kachiningri alamthe ke lapulo, je non pini ta alangli MLA Doctor Numal Momin alangli nelitum along nanghumri. Lasi alanglitum aphan kachiningri alamthe ke lapulo jo, je election kevangji ahut nanghumri chotchot ke thang ale ta ave. Lasi alanglitum kopima promise kori tekang lake alanglitum papleng nangji. Lasi non nelitum Bagori youth ahin pen chiningri alamthe ke lapu henlo je non alanglitum election kevanglo apot, lasi laso hai a-committee nelitum Bagori youth aphan nanglangra laso ahem nangpatang ik pinoi, lapen kopi pima facilities do ma nelitum Bagori youth atum aphan nangpi pajirri asonte me parpikji. Accha, labangso ahem nangkekim abang ke contractor ke abang komat iklo? Contractor ke nelitum abirta kelong pon ateng ke Timothy Singnar pu, alangli Rongkekang adong pu, la nelitum birta longdun ateng ke. Ante non abang ke nante nanglitum labangso ahem muka Timothy Singnar aphan nanglitum ahin pen kopilo kepuji, laso ahem nangpatang pivek nangji pu tong nanglitum puji ma? Ma tangte nanglitum ahin pen pilo ningje? Nelitum ahin pen kipu chiningri alamthe ke lahenlo je laso ahem ke thekte pining aningkan amatsi laso committee ahem ke nangpatang pivek nangji, lapen itum Bagori youth a-club atum kopipi kenang nangji ma ke alanglitum government atum, council atum nang fulfill pi nangpo. La-an vetlo. Accha, nangli men chethanji ma? Neli men lake Relson Killing. Amen, arong amen lake Sarmen Singnar. Oni, ante labangso alongle, hala nanglitum aphan longle anam lapen hala kove pine labangson nanglitum aphan anam nangpipedet pu ko-an ho? Oh, nangpipe latum ke he. Non anta nangpipe lang ke ahem ke pa, ke nangtang kalilo, lahai nangpi kalilo, hala mistri atum kedamji aphan anta. Dam-i mo besi nelisi poisa kepidunlo. Nata mistri keso ta halatum nangchelangle nelisi poisa kepi chelang amoi pusi, doctor along dam amoi pusi. Lasi non alangtum non anta nangchecharjuje. Accha, labangso ahem kekim abang contractor men chini ma? Timothy Singnar. Ni ante labangso longle aphuthak nanglitum hala kove pine anam ta longle lapen longle anam pine ta longle pu ko-an ho? Longle, anke Timothy Rongphar ta batai si chevanglo he. Lake mo nangpipo pu ma, anke amonit non anta vangve, anke hala mistri atum ta keso, pu mistri atum keso ta nelisi poisa kepi, kedam abhara ta ave, mistri atum ta lapusi dam i-group lo. Aphi ke, anke non abang ke, no mistri atum ta theklonglelo. Timothy Rongphar ta theklonglo, nangchelang nangvelo anke. Non anta. Ante, ini ke non aphi abang nanglitum aphan birta thang nangche-en-e ma? Thang nangche-en-e. 1 toka ta nanglitum aphan pipe ma? Ave, 1 toka ta ave, avelo hala hajira atum aphan ta pipe ke ladak la longle kethok atum hala tractor longle nangpathok he. Latum aphan ta pipe. Accha, nangli men chethan ik tha. Neli men Srimati Nijora Engtipi. Accha, nangli labangso ahem kekim ahut nangli keklemdunvek abang pulo ke di? Kalang lo. Ante nangli keklemduntang akam anam abang nangliphan nangpi-iklo ma? Adha ke nangpi-iklo sitame adha do-ik lang nangpine. Ante ini ke non aphi contractor abang nangli along chevangve ma? Vang-ik. Malo contractor abang ke? Amen abang ke Timothy Singnar. Timothy Singnar. Ante non abang ke nangli labangso keklemduntang atangka, abainong atangka ke ante nangli longvek nangji pu tong puji ma, mate padun nang pu tong nangli puji? Lake long-ik nangvek pu athe netum ta chipiduk pensi kam klem-ikvek ke. Netum bang throk lang kam klemdun ke dak. Bang throk dolang. Ante la bang throk aphan ta pipedetlo ma? Bang throk ta longledetlo. Longledetlo di. Nangli men chethan ik tha? Neli men Dominic Terang. So hem kekim aphuthak abang nangli hajira keklemdun atum ta longle, lapen ke hala kove anam pini longle anam pini ta longle pu nangli ahin pen pilo puji? Lake hajira keklem ke ing-ibu pro ponsi choklemdun apot, labang hajira anam abang ke longvek nangpo, lapen kove arong lahai kipi jalo je kove arong ke ningkan isi hini pen tong athe chulik long kali, lake ningkan kep bak nangji, lasi lahai kove arong kipi apot anta arong ko-ansi pima lake arong tin anam ta longvek nangpo. Ante jongsi nanglitum aphan Timothy Singnar nangpipedet pulo tangte? Timothy Singnar nangpipedet pote nelitum ke lake protest ason do nangkokpo, athema nelitum Bagori Youth Club ke, nelitum ke committee hall ke kenangsot, lapen nelitum arong committee hall ave, lasi nelitum ke lake Timothy Singnar alangli jongsi central pen jongsi alangli bill lahai cho-en laplo pote, laso hem bill alangli apocket pen sita nangpatangvek nangpo.